выпуска новостей «Семейный парк развлечений Круто-центр». Круто-центр приглашает провести выпускные и дни рождения. Предлагаем обновленное меню. Более 30 аттракционов, отдельная зона для малышей, аниматоры, аквагрим, фотограф. Круто-центр. Телефон 39 70 17. Һаумыһығыҙ, эфирҙә яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Сибайҙа Урал аръяғы клиник диагностика инфекция үҙәге тәүге пациентты ҡабул итте. Бында сирлеләр тиҙерәк шәбәйһен өсөн бөтә уңайлы шарттар булдырылған. Белгестәр ауырыуҙар тиҙ арала аяҡҡа баҫһын өсөн бөтә тырышлығын һала. Киләсәктә госпиталь Урал аръяғы кешеләрен дауалау өсөн заманса үҙәккә әйләнәсәк. Үҙәктә тәүлек әйләнәһенә эшләгән 40 бокс һәм 10 реанимация боксы урынлашҡан. Шулай уҡ 200 койка урынлаштырыу мөмкинлеге ҡаралған. Ә ғәҙәттән тыш хәл режимында госпиталь 100% кислородҡа тоташтырылған 230 пациентты ҡабул итә ала. Әлеге ваҡытта яңы медицина учреждениеһы штабында табиптар, шәфҡәт туташтары, санитаркалар, рентген лаборанттар һәм лаборатория техниктары, техник персонал йәмғеһе 70 кеше эшләй. Инфекция үҙәге 27 үпкәне, яһалма елләтеү аппараты менән яһазландырылған, шул иҫәптән юғары йышлыҡлы транспорт балалар өсөн тәғәйенләнгәндәре бар. Капниография менән 10 монитор, 2 күсмә палата рентген аппараты, 6 заманса 12 каналы ЭКГ аппараты, ҡан тамырҙарын тикшереү өсөн портатив һәм стационар компьютер томографы, эндоскопия системалары, медицина ярҙамы күрһәтеү һәм пациенттарға уңайлы шарттар булдырыу өсөн башҡа ҡорамалдар ҡуйылған. Беҙ инфекцион госпиталдә эш башлап торабыҙ. Был дауахана 4 типлы блоктардан тора. Һәр блок, ә был иһә 4-нсе блок, унар мельцер бокстарынан гибәрәт. Бокстар инде үҙ эсенә палаталарҙы ала. Медицина үҙәгендә диагностика һәм дезинфекция бүлексәләре, экспресс-лаборатория, дарыухана, ультратауыш, функциональ диагностика кабинеттары, эндоскопия кабинеты, диспетчер хеҙмәте, административ хужалыҡ бүлеге ҡаралған. Үҙәк составына медицина газы менән тәмин итеү системаһы, кислород етештереү станцияһы, ағып төшкән һыуҙарҙы дезинфекциялау станцияһы, автотранспортты дезинфекциялау станцияһы, вертолет майҙансығы ингән. Наш госпиталь начал функционировать, скажем так, уже именно... Госпиталь беренсе пациенттарын ҡабул итте. Иң беренсе сиратта ковид профиле сирлеләрҙе урынлаштырҙык. Пневмония менән ауырығандар да бында ята. Әлеге ваҡытта дауахананың инфекция бүлеге яңы бина туйлай тиһәк тә була. Ковид госпиталь булараҡ үҙгәрткән бүлектән сирлеләр бында күсерелде һәм яңы госпиталдә дауалана башланы. Шулай уҡ ҡабул итеү бүлектәренән дә ауырыуҙарҙы бында юллайҙар. Коронавирус пандемияһы тамамланғас, инфекция үҙәгендә йоғошло ауырыуҙар, терапия, эске сирҙәр, лаборатор диагностика йүнәлештәре буйынса медицина ярҙамы күрһәтеләсәк. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, госпиталь төҙөлөшө 2 аҙна элек 26 мартта тамамланғайны. Дилбәр Султангилдина, Татьяна Огурцова, Руслан Кумушкулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай гимназия интернаты кадеттары Мәскәүҙә үткән 18-нсе бөтә Рәсәй кадеттар йыйынында ҡатнашты. Төбәк-ара кадеттар мәҙәниәте үҙәге нигеҙендә уҙғарылған сараға гимназистарҙы етәкселәре Фәрит Харрасов оҙатып барған. Белем усағында кадет кластары 6-нсы йыл эшләп килә. Йәғни 6-нсы кластан алып 9-нсы классҡа тиклеме бында ошо йүнәлештә махсус рәүештә 2-нсе сығарылыш классы әҙерләнә. Кадеттар үҙ ҡаҙанында ғына ҡайнап ҡалмай, ситкә лә сыға. Мәскәүҙә үткән сара йәштәрҙе хәрби патриотик рухта, мәҙәни һәм физик тәрбиәләү йәһәтенән отошло, шулай уҡ йәш армия хәрәкәтен йәнләндереү ҙә төп бурыс булып тора. Безнең әҙерләнеү ҡалған кластарға ҡарағанда бик айырылып тора. Иртәнсәк сәғәт 2-дән үк без стройподготовкаға барабыҙ. Ә мәктәптән һуң да без шул йүнәлештә көнөбөҙ үтә. Уҡыусылар етәкселәр тәжрибә уртаҡлашҡан, уҡыуҙа, спортта, ижадта, йәмәғәт эштәрендә үҙендәргә рәтләндереү бүлектәре тапшырылған. Йыйында илебеҙҙең төрлө төбәктәренән йәш армиясылары, хәрби патриотик клубтары, тәрбиәнселәре, казак йәмғиәттәре, балалары, диңгеҙ йәштәре, саҡырылышҡа әҙерләү үҙәктәрендә шөғөлләнеүселәр ҙә ҡатнашҡан.
Кадеттар оқу процесінен башқа, тәрбие ішінен башқа енді түрлі конкурстарда қатнашалар, республика кемелінде, Ресей кемелінде біздің егіттер етексімен бірреттен заналь ярыштарда қатнашып, Зарница бойынша орындар алдылар. Кадет Республики Башқұртстан, лучший кадет Республики Башқұртстан конкурсында бірінші орын һәм үшінші орын алып қайттылар. Һәм дә мына быелгы елда инде без уларды Мәскәү қаласына ярышка ебәрдек. Улар сборда катнашып кайттылар. Сибай гимназисттары йыйында аз составлы буларак айырылып торганы, башка командаларга кеше исәбе 2 тапкырга күбрәк булуга карамастан, Сибайдар сарыла уңышлы сыгыш яһаган. Гимназия интернат кадеттары команданы презентациялауда, тарихи викторина, тантаналы маршта үтү конкурстарында беренче урын яулаган. Бунан тыш кадеттар стройда йырман үтүдә икенче, еңел атлетикала 3нче урынга өлгәшкән. Фәрваз Рафиков, Руслан Кумышков, Любовь Карпова, яңалыктар. Сибайда әйләнә орсук әйләнә фольклор байрамы үтте. Унда уралар ягының ижади коллективтары үз мөмкинлекләрен һынап караны. Киләһе язмады шу хакта. Бұл күнді қаланың балалар жадыудагы башқұрт мөхитенә сорналды. Бында катнашучы һәр кем күңелле авыл тормышына барып кушылды. Аулак өй, кич султыру күк юллар күрһәтелеп, катын-кызлар кул эшләрен, кәсептәрен күрһәтеп ярышты. Ярлап бәеп күңел асты. Унган бикәләр хуккан аллы-гөлле баласлары, коралма юргандар һәм ястык тыштары, көмеш һавыт хаба, ет самавыры, сагыу милли киемдәре, байрамга айруса сагыу бидәк өстәне. Әмма фольклор ярышының төп бидәге уңган ханымдар булды. Улар қолында кот уйнай, нимәгә тотынһалар да эш итә белгән гүзәл заттары, тистер балалар, үсмерләр һәм яшьләр клублары берекмә оештырган сарыла йөн тотып, иләп, бәйләп ярышты. Бүген безнең калабызда бик матур фольклор байрамы бара, әйләнә орсук һәм әйләнә. Ул безнең мәдәният мирасы йылына арналган һәм бүген безнең конкурста Баймак районының Ишмырда авылы, Баймак районының икенче Өткөл авылы һәм дә Татлыбай авылдары көч ханаша. Бұл конкурсты без елдан-ел үткәрәбез һәм Аллага шөкер мына әлеге көндә балалар үдәгендә үткәрәбез. Бик күп теләүчеләр бар һәм дә бұл конкурсты үткәрәбез, безнең яшь буын белһен, кайдан ул йөн иләйләр, кайда йөн тоталар, һәм дә бит инде ниндәй файдалы ошо йөн уюктарды без әлеге көндә онытып барабыз. Командаларның һәр кайһы үз-үзенә таныштыру, йөн иләү, сыйрату, аяклау һәм йомаклау ярыштарында һынатманы. Баһалама агзалары һәр останың эште күпме вакытта аткарып сыгуына игътибар итте, йомгакта нисек катымы, йомшакмы йомырлавын тикшерде. Берәүләр ярышканда, икенчеләре йырлап бәеп, такмак әйтеп тамашачыларга күңелле ял минуттары бүләк итте. Башкорт мәдәнияте һәм рухи мирас елы сектарында оештырылган сараның төп максаты халкыбызның элекке шөгыльләрен, кәсепләрен тергеҙеү, уларны яшь буынга еткереү, район кала бәйләнешен ныгытыу, тәҗрибә туплау, аралашыу булды. Фәрваз Рафиков, Имагиль Гарашев, Любовь Карпова, яңалыктар. Был бүгінгі көндәге бөтә яңалыктар. Һеҙҙең өсөн мин Фәрваз Рафиков, сезләрнең безнең бөтә сәғәлештәрҙә беленештә һәм YouTube селтәрендә карай алаһығыҙ. Һау булығыҙ. Центр приглашает провести выпускные и дни рождения. Предлагаем обновленное меню. Более 30 аттракционов, отдельная зона для малышей, аниматоры, аквагрим, фотограф. Круто Центр. Телефон 39 70 17.